Hop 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 hi alla strani macarena la sorella. Down to 10 seconds. Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Down to 5 seconds. Lab diffuser ready. What the fuck? Yeah. How? Oh, üks oli veel seal, no. Kuulsin seda, no. Hello. Hello. Kus nad lobivad neid? Aga ülevalt tuleb ja sealt tuleb sisse. Ha! Selge teiega. Hello, one tap. See on siis generaator, mis on Oregonis, samas oru. What the fuck, eh? Ei ole võimalik, eh? Ma lihtsalt vaatsin, tulin tagant, vaatsin seda kõike pealt, no. No way, no. See on juba julm. See on päris julm, jah. Selle vastu ei saa ka. Thank you biggest. Ma ei saa siia. Eemme kui ma sain. Kas see... What? Kas see hatch on lahti sinu jaoks või? Kuuksor, vaata ülesse palun. Ei. Kas hatch on kinni või? Kaal kuskul. Jah, sain kätte, sain kätte. Hello. Hello. Ma korra vaata, kus... Suru, jah, seal sees oli. What? Come to my hatch, kiddo. See töötab lihtsalt, see lihtsalt töötab nagu. Ah, shit. Here we go again. Let's go.
Ma lähen sealt kapist sisse, ma arvan. Mingi teis. Kus iganes see ka ei oleks. On! Tere! Siin oli kohe paremal üks. Ma tahan, mis Markus jah. Sa oot surdud. Ei ole, ei ole. Show must go on. Show must go on. You're stupid. 15 seconds left. Keep me right here. Seal on nad põhimõtteliselt. Kuidas see tibus on, teale? See LC klubi on suht hit. On kaks kindel. Ikib korridori lõpus. Oh, nice, nice. Ei ole võimalik. Kui peer on krõbe, siis mina olen su sõber. Ja kui otsas on paper, siis on sinu kodukoht kabel. See ei saa teha, jah? You're still there. One's up on the roof here. Another one's rappelling down. What was that? What the hell?